Hello everyone, kadom nemen ke elisteron pi angpar ke nangli tumpan esonalam ke puji do. La salam ke la hello je Karbi Cruiser Chingrung amai KKCA Indeng 6 mahang ke thek arni katalonji lata wolongkomaji 16 September ahut lata adapran 10 am pen angpar ke hadak neta wangji angpar ke nangli tumpan da request lo nangli tumpan wangoi chetong nang angpar ke बहुत मजा आएगा आना जरूर. Aprangsi sumsi sakarbi arat ke do anak nan nilihin pen ningkang sama karlong ng padirilo karlong non ke bang iji chitti ni phaikre drop arni KKCA mate karbi Cruiser Chingrung amai indeng drop ke talon konjiano nilisita mirang chitong duliji lasi ilitum haladak kado karbi anglong arat ke do an mate karbi arat ke do an ilitum ardi ki pidun pen mate aliracham ki pidun pen anso se ilitum ningarong ci pidun nang kusi nilihin penta juningirilo lampen atin bolong komaji mate pagkadia kardong